Дзӕуджыхъӕуы бирӕфатерон хӕдзары иуӕндӕсӕм уӕладзыджы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Къостайы уынджы 278 хӕдзармӕ ӕвӕстиатӕй атагъд кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы специалисттӕ. Зынгимӕ тох кодтой 30 ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы авдиуӕджы. Ӕдас ранмӕ ракодтой 70 бынӕттон цӕрӕгӕй фылдӕр. Арт апарахат 43 квадратон метрыл. Ацы сахатмӕ зынгсирвӕзт ахуыссын кодтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы пресс-службӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвирхъау цауы рӕстӕг хъыгдӕрд цы ацӕргӕ нӕлгоймаг баййӕфта, уый рынчындонмӕ ласгӕ, хъыгагӕн, йӕ цардӕй ахицӕн. Сегодня, 5 июля, 17 часов 38 минут поступило сообщение о возгорании на 11 этаже квартиры по адресу Коста, проспект Коста, 278. По прибытии диспетчер гарнизона выслал силы и средства по первому номеру. По прибытии первого пожарного подразделения начальник караула прибывшего подразделения объявил ранг пожара номер 1 БИС. Диспетчер гарнизона выслал силы и средства по рангу пожара номер 1 БИС. К месту пожара выехала дежурная группа СПТ. По прибытии горел квартира на 11 этаже, языки пламени выскакивали, было открытое горение. По автолестнице подали один ствол с проспекта Коста на тушение пожара и один ствол на тушение пожара с внутренней лестничной клетки. Площадь пожара, площадь открытого горения составляла 43 квадратных метра. Пожарными подразделениями личным составом вынесен был один пострадавший. Эвакуировано около 70 человек, из них четверо детей было спасено и двое эвакуировано. В настоящее время производится разборка, проливка конструкций, локализация открытого горения, ликвидация открытого горения, производится разборка, проливка конструкций.